Specjal na milion. Spotkaj się ze mną, z moim dziadkiem, rodziną oraz wszystkimi uczestnikami mojego kanału. Wiele atrakcji, wielkie spotkanie, wystąp w specjalnym vlogu na moim kanale. Poznań, 2 czerwca, kup bilet już teraz. Więcej informacji, link w opisie. Zapraszam. Cześć, ja jestem Dominik, a to jest moja trąbka, która jest podobno strasznie głośna. Producent mówi, że ma 170 decybeli. Dlatego w dzisiejszym odcinku po prostu będziemy robić z nią różne dziwne testy, różne głupie rzeczy i tak dalej. Zresztą sami zobaczycie w trakcie tego odcinka. A jeśli podobają wam się tego typu filmy na tym kanale, czyli po prostu różne głupie eksperymenty, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, bo jeśli zostawicie ich tutaj 30 000, to nagramy dla was jakąś kolejną głupią rzecz. Subskrybuj kanał, by być na bieżąco. Wpadnij koniecznie jeszcze na mój Instagram, by być jeszcze bardziej na bieżąco, i polecam naszego rodzinnego TikToka. Jesteśmy tam całą rodzinką, wbijajcie, możecie sprawdzać, co my tam robimy. A teraz już nie przedłużam, za chwilę razem z Mikołajem przykleimy tą trąbkę na taką belkę, żeby po prostu zbudować sobie coś w rodzaju takiej armaty trąbką, która jest strasznie głośna. Będziemy ją testować, będziemy robić różne dziwne pranki i w sumie sam nie wiem, co my będziemy za chwilę robić. Zaczynajmy ten film. Dobra, nasze działo jest ogólnie gotowe. Pierwsze, co powinniśmy zrobić, to sprawdzić, czy nasza trąbka rzeczywiście, tak jak mówił producent, jest głośna w skali 170 decybeli. Ponieważ 170 decybeli to jest coś masakrycznego. Bo generalnie chcę powiedzieć, że 170 decybeli to jest start silnika kosmicznego. Serio? Wybuch petardy to jest 160, tak piszą w internecie przynajmniej. No nie wiem, jeśli to ma być start rakiety, to jest stary jakaś masakra. W każdym razie powinniśmy to zmierzyć. Domin, czy ta aplikacja jest do testowania włączona? Tak, mikrofon jest włączony, mamy tutaj nasz pomiar. Mikołaj, no to co? Sprawdzamy, ile to ma decybeli. No dalej, lecisz. Wow! Ja pie- Wow! Nie daje, stary! Dobra, słuchajcie, więc po pierwszym teście wiemy, że nasza trąbka ma jakieś te 165-170 decybeli. I teraz przetestujemy tą trąbkę na terenie otwartym. Zobaczymy po prostu, jak daleko nasz dźwięk może się roznosić. Mikołaj, stoisz tutaj, ja idę prosto przed siebie i zobaczymy, kiedy po prostu przestanę słyszeć twoją trąbkę. Dobra, Mikołaj, jestem już trochę oddalony od ciebie. Podnieś rękę. Dobra, widać, jesteś tam niedaleko w sumie, ale możesz już włączyć. Odpalaj. Dobra, czekaj, uwaga. Dobra, jest mega głośno. Dobra, słuchajcie, jest mega głośno. Ja lecę przed siebie i zobaczymy, kiedy przestaniemy to słyszeć. Słuchajcie, idę cały czas prosto przed siebie, a to nadal za moimi plecami tak mocno dudni, że to jest niesamowite. A przeszedłem już jakieś 300 metrów na pewno. Lecimy dalej, może będzie zasięg kilometra aż. Zobaczymy. Stary, dobra, to wyłącz na chwilę trąbkę. Stary, ja idę ciągle przed siebie i na serio nie wiem, jak już daleko jestem. Wydaje mi się, że dobre z 500 metrów. No i ja ciągle to słyszę. No wiadomo, że jest coraz ciszej, ale coraz jest ten dźwięk, że jest jakaś syrena, jakaś trąbka mega... Daję impuls. Daję impuls. Dobra, dawaj impuls, a ja idę dalej, stary. Ja idę dalej, dobra. Dobra, czekamy na impuls. Działa. Dobra, słuchajcie, dochodzę do końcówki lasu i powoli tracę słyszeć, bo jak chodzę, to nie słyszę, a jak stanę, to słyszę tą syrenę. Idę jeszcze kawałeczek i już będzie koniec. Dobra, Mikołaj, dobra, stop, możesz wyłączyć. Ja już totalnie nie słyszę. Jeszcze to sobie zmierzymy za chwilę i podsumujemy, ale mi się wydaje, że na oko 700 metrów mogło to mieć zasięgu. Mi rozsadziło głowę tutaj. Dobra, stary, wracam do ciebie, wracam. Wracaj. Dobra, więc jak widzieliście, nasza trąbka ma zasięg coś w okolicach 700 metrów, mi się wydaje, ponieważ byłem po drugiej stronie lasu, stary, to jest na serio masakryczna odległość. No i co? Możemy się bawić dalej. Dobra, słuchajcie, skoro wiemy, z czym mamy do czynienia, ta trąbka jest na serio masakryczna, jest tak głośna, że to się nie dzieje. Wydaje mi się, że powinniśmy zrobić po prostu teraz testy na kimś innym. Zobaczymy, co nasi ochotnicy powiedzą na naszą trąbkę. Stary, jak ja taką trąbkę to mam przy hulajnodze. No, Adam, na twoim miejscu nie byłbym taki pewny. Mikołaj, słyszysz? Zaczynamy? Zaczynaj! Raz, 2, 3! Wyłącz to! Mówiłem, stary. Co ci się, stary, nie Ale podoba? sam to Mieliśmy testować skonstruowałeś, dzisiaj ale to takie mi zaraz gwizdki. będzie- Wiem, Dobra, ale się sprawdźmy, co powie na to ktoś inny. Masakra jest, masakra. Zobaczymy, co to cudeńko potrafi.
Dobra, więc bez przedłużania, Krzysiek. Trzymaj się! Uwaga! Dobra, spokojnie. Dobra, spokojnie. Patrz jak wstał do ciebie, przyleciał. To jest głośne. Dobra, zamień się spokojnie. miejscami. Ej, tej, ale bez kitu to może być mega głośne. A weź może Mikołaj, ty bez słuchawek to sprawdź teraz. Dobra, stary? Nie, jest mega źle. No ja widzę. Dobra, stary, nieważne. Przetestujmy to na tobie, stary. W takim razie uwaga. 3, 4. Dominiak. Możesz włączać? Tak. Tak. O kurde, stary. Mogę zatkać już? Nie zatykaj. Chociaż chwilę, proszę cię. Dalej. Uwaga! Jak? Nie rób już, nie rób. Co? No nie rób już. Chodź tu lepiej, chodź. Stary, mamy jeszcze kogoś do testowania? Mamy jeszcze dziewczynę. Dobrze się czujesz? Tak. Tak? Nie będziemy delikatni. Nie będziemy delikatni wcale. Dawaj, Mikołaj. Przesadziliśmy. Przesadziliśmy. Jesteście pelantami, czy co? Ja nie słyszałem. Ja też. Przechodzimy do kolejnego testu. Tym razem Krzysztof będzie jeździł na rowerze, a my... Martwię się o niego. Ale no dobra, będziemy delikatni, miejmy nadzieję, że się nie wywróci, ale musimy ten test zrobić, po prostu zmniejszymy moc naszej trąbki. Dobrze. Dobra? Dobrze. Przecież nawet się tego nie da tu zrobić, nie? W każdym razie zobaczymy, co zrobi Krzysztof. Możesz jechać! Uwaga! Krzychu, żyjesz? Mordo, to tylko testy. On to wszystko bierze za zbyt na poważnie, stary. A to jest za mocno. Słuchajcie, przechodzimy do kolejnego testu. Znowu z rowerem. Tym razem stwierdziliśmy, że po prostu przymocujemy do rowera i będzie pełnił funkcję takiego jakby dzwonka. Nie wiem jak to powiedzieć. Zobaczymy, czy będzie się ją spisywał. Działa! Działa, dobra, działa. tylko nie masz słuchawek na sobie, więc nie radzę ci teraz tego odpalać. Ale jak chcesz, możesz spróbować. Dawaj! O, kurwa. Wyłącz! Co, Mikołaj, idziemy z tym na miasto? Na ulicę? Tak. Przetestować w boju nasz klakson. Dobra. Stary jest mega groźny. No jest mega groźny, ja wiem o tym, widziałem sam. Prawie mnie rozsadziło. Nie odjeżdżaj za daleko! Słyszysz? Stary jest mega źle. Dobra, włącz się do ruchu i powolutku. Rower działa. 5-6 to słyszy cała okolica, słuchajcie, ten klakson. Uważaj! Uważaj! O ja pierdolę. Mikołaj, wracaj! To było. Stary kuźwa. Kiedyś to jest jak karetka na sygnale, stary, ten Stary, klakson. ci ludzie normalnie stary krzyczeli z tych aut. Ja widziałem, stary. Innego gościa jaki agresywny. Dobra, weź już z tego lepiej złaź, stary. Już koniec. Dobra, słuchajcie, przed nami ostateczny test. Za chwilę ten kieliszek będziemy próbowali zniszczyć za pomocą dźwięku naszej mocnej trąbki. Co prawda, wydaje mi się, że mamy dosyć znikome szanse, aczkolwiek lepiej w sumie sami się przekonajmy. Dobra, więc słuchajcie, cały system wygląda w ten sposób. Oczywiście jest nasza filiżanka, jest trąbka i oczywiście trochę odległości zachowamy. Jeśli nic się nie stanie, to zgaduję, że tą filiżankę będziemy zmuszeni postawić tutaj. Ja jestem gotowy, stary, wydaje mi się, że szklanka nie przetrwa tego. No zobaczymy Jest to sami. gwarantowane chyba. Ja się odsuwam, a ty dajesz. Odliczamy. 3, 2, 1. Wow! O kuźwa! Stary, co jest? To jest tak mocne? To zleciało, ale to zleciało, to nie wybuchło, tylko taką jakby falę musiało zrobić. Stary, ale fala uderzeniowa? Wow, To dlatego Krzysztofa wywaliło z roweru, stary. No nie, niemożliwe, on się na bank wystraszył bardziej. jest trochę cięższy niż Ale szklanka. stary, ale szklanka po prostu nam spadła. Ona była tak ustawiona w sumie tutaj na krawędzi, No muszę dobra, ci ale nie powiedzieć. była tak, żeby spaść sama, nie? No na A ja pewno nie nie. popchnąłem stołu, stary, byłem No nie, delikatny, to nieźle, no to stary, tego się w ogóle nie spodziewałem, nie? Wow, kurde. Dobra, więc słuchajcie, zrobiliśmy chyba wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, to łapkę w górę. Subskrybuj kanał, by być na bieżąco. Ja byłem Dominik. Dziękuję wam za oglądanie i trzymajcie się. Cześć!